Togosika gose omwancho omorigereria omowaziri otenenete chigosori naboigo omogavana bw'ekaunti ya Kwale Fatuma Achani nigo baikerana ase omosangerekano oyomo ase ekaunti eyio ase bagenderere koigerera emeroberio y'eserekari ande mono amagenderero y'omorai bw'ense anyare koba gakoa orogongo orwo. Bare abwo nigo baboririe abananchi korwa ase ensemo eyio koenekia buna nkoabare okoboka eserekari ya bono kwerikia ase obonge kobwata chikura erio gochia omorai bw'ense ase entuko yaye ya kabere nario barache kogenderera konyora amagenderero. Tunapata waimbaji hawa tuna. Mheshimiwa Rais ametuunganisha kwa serikali ya mapana na marefu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana kuanzia hapa Vanga mpaka Kiunga na sehemu yote mpaka Taita Taveta, viongozi sisi wote tuhakikishe Mheshimiwa William Samoei Ruto amepata kura nyingi hapa mkoa wa Pwani. Na kwa sababu Kwale inaongozwa na gavana wa serikali, kati ya zile facility 10 ambazo zitabenefit kaunti 9, moja nikaambiwa itapatiwa gavana Fatuma Achani.